Hey, ça qu'a fait. Ça c'est Evans Stephen. Je dis je vais montrer nous comment pour nous changer l'huile dans machine Lexus RX 350. Il est différent avec l'autre machine. So, je vais montrer nous step by step. So, pour nous changer l'huile ça, on a besoin d'un orange. On a besoin d'un orange qui c'est 8620, that's orange. And then, on a besoin d'un 14. So, on 14, on keep 14. So, again, on a besoin, cette machine, moi, je toujours mettre high mileage, on synthetic oil. On a besoin 5 quarts, and plus, 1 quart. And then, on a besoin de ça, qui c'est un petit filtre. Je vais le montrer nous. So sometimes, je acheté clé ça pour me changer le tout. Il n'est pas nécessaire pour changer ça parce que même range ça quand entrer en bas de choc là. Je vais le montrer en bas corps. Je vais le montrer. Venez avec. OK. OK. So let me show you guys. So, many wrench là, on prend là, moi jack machine moi, me mette machine moi sous jack, and then coil there for safety. On a besoin ça. Ça c'est pour filter. And then on a besoin clé 14 qui c'est pour l'huile là. So nous allons voir comment ça va le faire rapide. So parfois pour pas grand pile l'huile dans filtre, faut capable faire. On va déboucher l'huile là avant. Oh, yeah. So, ça me fait, toujours que bagay moi à terre, qui vous mettez pour l'huile. So, mais l'huile non, l'huile là, nous jeter l'huile là. Et then, après tourner. L'huile là fin tomber. Babe, get me one of those. So, là moi fini, je vais montrer notre deuxième vidéo, comment pour nous, là me filmer l'huile là, comment il y a un bagage qui relève encore là pour set up machine là, avec pour retirer ça les oil change là, en dans dash là, ou bon champ pour faire, je vais montrer notre vidéo ça comment pour nous faire. So c'est comme ça pour nous save l'argent. Ou ka acheter ça au synthétique là pour at least $154 et nous get tout à fait changer l'huile là. Instead on payer $200 pour faire la caillou. So on quitte l'huile là fin de goûter net. C'est filtre, but après non, filtre avec l'huile là dedans tout. On a quitté l'huile là fin dégoûter, on a pris aller filtre. So raison qui fait me jeter l'huile ça avant parce que l'huile qui n'a filtré pour te aller là dedans. But filtre a gonti l'huile là dedans tout. Azon on a fait de retirer filtre avant, but on fait l'autre gens. Aujourd'hui. So l'huile là met tomber là, il pas fait rien, but you know, il pas besoin pour le saler un peu.
So capable de faire ça dans 20 minutes. Ou ka changer l'huile majeur. Mais 15 minutes, 20 minutes. On peut le bagage. Dès qu'on gagne tout le matériel au la caillou, capable de faire ça. Pas besoin de camper, prendre un appartement, camper dans la ligne. Juste pour faire affaire. Maintenant, free time, moi, c'est ça me fait. Pas bien, bien, bien. Rappelez non, je dit non, ça a continué là-dedans tout, on a décollé. Yeah, il commence à venir. On va mettre ça non. Ok. Avant de la tomber là-dedans. Il pas grand peu. All right. It's going to get a lot of filter a toujours get a lot of. There we go. Yeah, ça va. C'est filter. All right. All right. So, filter a retiré. On prend aussi elle. On y débouché. Ça qui est bien important dans le filtre, on va le montrer non. Ça pour nous changer, il y a ça cil là. Bon cil qui la donne pour changer. Et ça vient avec tout cil. Un petit filtre ça. Ça c'est replacement là. Et les cils là. Si par là qu'on est, on va le faire. Hop, tout retirer, tout bagarre on est. Parfois, on a besoin d'un petit couteau, mais retirer, il va se le tâcher. Si on va chercher un petit bagarre, non, allez.
Ok. C'est ça. Il vient avec des cils, ça a un cil là-dedans tout. But, pas me lancer en sel là, on va retirer ça, ou retirer mon sel quoi. So, mettez une new cil là. Shit à la cover fine. And then, tout le lag est tombé. See how far. And then, on prend new filter. C'est un new filter, on met là-dedans. And then, attention, pour mettre even. Pas foirer lui. Ouais, solide, on bâtit tout petit. On va bien serrer l'empile pour pas foirer. C'est un bail qui est très fragile. Il y a un petit boulon ça. Toujours bon style là d'ailleurs. Quitter avec celle-là, mais on gagne. Toujours venir avec lui, ça pas mal. On va comment le faire. On va retirer, but next time I will retirer. So, just put it in. Put it back encore. Because I forget me the 14. Okay. Ah, ben c'est un peu non bon. Alright, and then guys, just malmonter now. Now we're going to oil changer. This is you know, I made the oil change over. Alright, where's mine? Cardboard. Okay. Bagay kopra bal sa bagay ki. Kaya that bit. See, I have my cup. Where's my cup? So, mwen pa jen kop mwen, mwen ka vide l'huile mwen, ka fè sa. Ay, sa haïtien, wè la haïtien non, yon kon sa trè bien.
Oublié m'a dit non ça. Tout Lexus RX 350, we doit chercher 0W20. 0W20, yeah. Ou même qu'il y a une machine comme ça qui a un pile mileage, like more than 100,000, ou de mettre full synthetic oil. 25,000 or 75,000. 75,000 higher. So ça c'est 5 quarts. Donc vous mettez 5 quarts là. Ça va le faire. On va aller gauge pour checker gauge. Et on va start machine là pour voir qui niveau lié vous capable mettre en avant. So il y a un petit bâton ça which is pour full les deux là. So on va mettre on l'autre quart encore. At least machine là dépend 6 quarts. Where's mommy? Okay. The last one.